ti damrong bolna bung somthum pangana pathian mi zia Krista a alang mi zishan nei pathian chu afapa mangin a inlan tira paro puina eng chungchuang bik atak an pui nge iswa mimal chandam tu angin khovela alokala mimal chandam tu angin chunglama achawa mimal chandam tu angin wana soipui tu na athoka pathianal thutpha ma a kan ayo in mi tu emo mishing fapa angin rong abolani Krista khovel eng chuan mishingte an boral mai lo nan a pathian na eng ro pui tak chu khu in mishingte zinga aron khosave ani anma ni siam tu chu an chiat po theina turin mishing le siam tu inkara swalna alo tlak je ta ka tangin englai ma in tu man pathian an la mulo Krista manga a in lan tirna chau lo chu keile ka pa chu pum khat pakhat kan ni ti in Krista na puanga pa lo chuan tu ma in fa pa hi an shelo fa pa le an hne na fa pa in apuan du na te chau lo chuam tu man pa chu an she hek lo pathian in she tura adu chu mishing te zirtir turin Krista alo kalta a chunglam van le leya te tuipui zau tak chunga te pathian kut chua kan hmu a theina le fin na te ami manga izia te po thil siam tin rengin an puang arsi atang te emo tuifin riat atang te le tui kho tha atang te po in pathian mi zia fia tak Krista a lo lang bak chu engma kan zir thei ngai lo ami zia le anung chang thil siam ti lan aya chianga puan chwa chu apoi mo ti pathianin a han mu chuan mishing mu thiam thei to pa mu thei lo pathian mi zia le nun phung chu ti lang turin khovela afapa aron tirta ani zirtir te hne na ti lan khen be ani don zana pindan chungnunga Krista thu soite kha izirang u anman na hun a hnai to le maya thlemna le fiana na satak tok mai tur azirtir te chu thamwan atumta a in thinlung mang angsu se pathian in ringe keipo miring vero u kapa ina omna tam taka oma a omlo chuan ka hril to tur chi uni intan mun siamin ka kaldon hi intan mun ka han siam chuan kalokir le anga ka hena kala ang chi u ka omna a nangni po in om theinan zohana bung som pali changkhat atanga changthum thoman a hena lalpa ikalna turchin kan shelawasin akong engtin nge kan shia tang ati a iswana hena kehi kongle thutak le nunna kani keima akal lo chu tu ma pa hena an thleng ngai lo kei mishani ula kapa po in she to tur tuna china ama in shia e ama in muto bok Philippan anhena lalpa pa chu keini min mu tir ta che chuti chuan kan ta na to kang ati a iswana hena Philip heile chen hi inhena ka oma chuti po in mishelo mo tu po mi mu chu pa mu ani pa chu keini min mu tir ro engti ti a iti nge ni keipa a ka omle pa keima om ti I oi lawem ni inne na thu ka soi hi keima phwa chapin keima chanchin ka soi lo pa keima om renga athil ati jok thina ni zirtir te chuan pathian le na anin pung kai dan thu Krista soite chu an la she thiam ri lo azirtir na thu tam tak te chu an tan thopin ala oma chu wangin Krista khan pathian shat na fia le chiang jok nei turin adu em ani chung thu chu te khin thu te in hne na ka soi to a hun a thleng don chumi huna chuan hne na te khin thu in ka soi le to lawanga fia takin pa chanchin ka hril zo kang cheu Pentecost ni alo then khan zirtir te chunga tharau thiang him lei bua kani a Christian te khin thu a asoi thu tak te chu chiang takin an she thiam ta a tunma a thuruk ni an ngai zirtir na tam tak te chu an she thiam ta war wara ama ero chu zirtir te chuan Krista thu tiam chu afam kimin an la dong ri lo pathian shiat na an don thei tok ang chin zong chu dong ma se Christian fia taka pa chanchin shiat tira tiam then fam kim na tak tak chu an la ma ba kani tun lai po in chu tiang chu ani pathian kan shiat na hi fam kim lo le pangking chau mai alani a
indo na are fel huna rin taka amata na thok tu te ho khovel swala ata na shat pui tu dik taka chang fan tu te pa ma a apom huna chuan anta na thuruk sha thar salu tuk te chu an she thiam fel vek to ang Krista khan van huna te amishin na ti ro puya ta chu a chau puya ama lom apiang hne na pathian fa te ni theina ape hun to bera an ni chu chatwana ama hne na cheng tura pathianin Krista anga apom theina turin he dam chung nu na pathian ta na anrin phot chuan atopa amel an mu anga aming chu an chala achwang bokang pathian mel mu lo liama van nom na tur enge chuangang Krista khongai na azara miswal chandama tan pathian mel mu a ani chu apa ang chia ashat ai hlim zok enge thei to chuangang le pathian ne ka thu te hian pathian ne Krista in kung kai dan an soifia le a mi je sang le ni na shan nei ve an ni ti an soifia em ani pathian ma sanga thla tu te hne na bung tam tak le kong tin renga zol nei te a thu lo sei tu khan heng ni to pa hian keima ni hne na afapa a chuan thu a soita ani chu aro puina eng le atak an pui ngei le ama thil ti theina thu a engkim tung ding tu ni in swalte atlen fai nu in chunglama ro pui bera dinglama khian a han thu a vantir ko ti ai ming thazok aro chun ange yin an ai ro pui zok alo ni to si a vantir ko te jinga tu hne na nge heng thu hi asoi ngai le nang zong ka fapa ini voin hian ka shing chi ani ti le atan pa ka ni anga amli chu ka tan fapa ani ang hebrai bung khat chang khat atanga changa pa le fapa mi zia le an in pum khat dan chu azir tir te ta na Krista tong trai na thu Johana bung som pasare a hian tarlan ani heng ho tan chau hian ngen sak ka ni lo an thu awanga ke milaring tur te tan po ngen sak ka ni boke an za a pum khat an ni na turin kapa nang ke mai oma ke nang ma ka ang bok hian an ni po ke ma ania an na turin nangin ke mitir ti khovelin an oi the na turin Krista le azir tir te inkara pum khat na chuan mi je sang an nei na chu ati chelo tumdan te ril ru te nung changa te pum khat an ni mishing pum hlum khata ero chuan an lo chu tiang che chuan pathian le Krista po pum khat an ni pathian nung chang Krista tarlan ani mishin na ron nein Krista chu mishin na ne na pum khata turin alo kala chu ba ka chuan swala tlu mishing te hne na kan van pa nung chang aron tilang tel bokani atirte atanga pa hne na to le mu thei lo pathian an puya chau chuan mishing te hne na pathian mi zidik tak atar lang thei kong tin renga u nau ti anga siamani a keima ni ang bokin ti sa nei ani ril tram le tui hal te le ha te po asheve vek bokani chu a chom le muthil awanga ha dam na nein a thin chu tiangin mishing te chanvo changve ma se swal reng nei lo pathian fapa ani le a hian mi khwa le cha mai ani khovela ma se khovel ni si lo chu ani tun lai mi a me a pa ti ang boka thlemna le fian na tok anina a swal ero chu swal ho lawanung twan chuak par ani midang te chunga nun nem tak le khongai na le lainat na nei mi ani pathian nung chang aron tar langa pathian le mishing rongbolin a in mangral chakani lalpan siak mi thi ati rithei te ne na chanchin thashil turte thin lunglung chhia te tuam turte salte ne na chhuana thu soi turte in isai bung somru pakhat chang khat middel te ne na midwar nei le na thu soi turte lukabung li chang som pariat lalpa lung oi kum thu soi turte lungai zong zong thamwan turte isai bung somru pakhat chang ani chuan in mel ma te chu mangai ula an chelo tu te che u chu mal som sak ula a hwa che u chu an thana tur ti ula musit taka ti tu che u le asoi sa tu che u chu tong trai sak ro u in pa wa na mi fa te in ni theinan ani chuan mi swal te le mi tha te chunga ani a chwa tira mi fil lo te chunga po ro asur tir thina ni in pan mi a khongai angin mi khongai ve ro ati
kan pathian khungai na awangin chunglam atanga ni chuakin mi ron to a thimji nga le thi na hlima thu te en tur le thlamuan na konga kan ke pen tir turin lukabung khat chang somsari pariat cross ro puina chu mishing ta na pathian mangai na chu cross a abor khom vekani apoimo zia hi lein asoi chuak zolova pena zia chwa sen ani heklo mishing ril ru in ashe thiam zo seng bok heklo Calvary Cross kan han thir chuan pathianin khovel amangai ema chuti chuan afa pamal nei chhuna pe a ama chu tu po aringa piang an boral lawa chatwan nun na an nei zok nan ti thu kan soi thei chau ani Krista kan swal wanga khen be chu mithi zinga ta athole a wana alon le a chu ngei chu kan zir tur le zirtir tur chandam na thuruk chu ani Krista kha ani zongin pathian anga oma pathian tluka om chu thil thak hel hlei theya arwat lova mishing ti anga lo piangin boy anga in siama ama le ama a in titlom ta zoka mishing anga lo omin a in ngai toma thi khophia le thu zomin alo omta a crossa a thi na ngei chu thi akha Krista iswa chu ani si a ani thole ta zoka pathian dinglama oma min soi saktu boka kha ani chuti chuan ama a pathian hne na local te chu atop khok thlengin a chandam thei bok ani anma ni dil sakturin chatwana anun reng awangin pui thiam lalber kan chaklo na inshian na te min shat pui phak lo nei kan ni si lo keima ni anga kong tin renga thlem na tok to swal ero tu swal lo nei kan ni zoke heta hi top chin lem nei lo fin na te top chin nei lo mangai na te top chin nei lo dik na le zangai na te chu a ome pathian fin na le shat na nga zia hi awathuk em Krista pek na atang vekin malsom na tin reng hi kan dong thin chu thil pek atang chuan lalpa that na chuni tin kan hne na khel lovin a local reng thin ani chu thil pek atang chuan kan hlim theinan pangpa rong moi le rim tui tin reng te hi pekin kan om ni le tha te hi ama siam ani a RC te po ama siam vek anni ramal fartin mai te le kan khovel lom na chang shelo tak chunga ni eng su thin te hian pathian mangai na asha tir vek ani ti chuan thil zong hi pathian fapamal nei chun thil pe kan don vek ani heng thil phal na tin reng te hi pathian na thona atana an luan theinan ani chu crossa khin be in alo omta ani ngai te u pa in min mangai na chu awana sa em pathian fa ate min wa ta khi mi ten nangma chau lo chu anma ni ngak tu ta na tho sak tu pathian an hringai lova bengin an hringai hek lova mitin an hungai hek lo isai bung somruk pali changli danglam na thlen thei khop shiat na Krista a tarlan pathian shiat na hi chandam to te zong nei ngei tur shiat na chu ani he shiat na hian nung changa danglam na a thlen thin si a he shiat na hi pomani phot chuan tharau chu pathian an na nei turin asyam thar li anga pathian an na nei tharau lam thil ti theina chu taksa pumpuya anei tir don ani chuti chuan keini chu kan za in mai khu lovin dar thalang anga lalpa ro puina chhun enin ro puina atanga ro pui zelin chumi an pui nge ya om turin ti danglamin kan om thin ama nun dan thu chandam tun heti hian a soi ke yin ka pa thu pek te ka zoma pa chuan mikal san lova athil lom zong apyang ka ti fo awangin ti in iswa kha mishing anga a om ang bok khan anung zui tu te po om ve turin pathiani na ti pathian chakna azara chuan chandam tu ang bokin thiang hlim le du om taka nung tur kan ni Pola chuan chuwang chuan Krista churin na awanga in thinlunga a chen theinan aro puina nga zia ang zelin atharau zara mishing chung nunglama chuan thilti theina a ti chakin a omtir theina tur cheuin pa leile wana chung ko tin reng ming choi chana ma a chuan ka thing thi thina chuti chuan pathian famkim na tin reng toka ti kha a in om theinan nangni hmangai na a zung kai le nga chan neya
omin mi thiang hlim zong zong nen chuan a zau zia te a sei zia te a san zia te a thuk zia te hriat chian theina le Krista hmangai na hriat phak lo hriat theina in nei theiang tharau lam fin na le hriat theina zong zong konga ama du zong hriat fam kim na a chuan in lo kha theinan kan hriat ni a chin chu keini po in tong trai le dil sak cheu ka bang lo chuti chuan na tho tin reng a lo ra in pathian hriat fam kim na konga lo sot deuh deuhin lim teka chelna le do theina tin reng nei tura aro puina chak zia ang zela chakna tin reng a lo chakin hetiang fin na hi ani pathianin nei tura min som chu ni hei ba khi chu engma lo le lo thon vek ani